Primeiru-Ministru orgullu ho vitória husi boksista Délio Mouzinho ho Daniel Belo. Hafoin konkista vitória iha eventu HSS iha Bali, Indonézia, boksista Délio Mouzinho ho Daniel Assis Belo fila hikas mai Timor-Leste iha kinta semana ne'e, no hasoru malu kedas ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu. Iha oportunidade ne'e, Xanana promete sei kontinua fó apoiu atu dezenvolve talentu timoroan na'in-rua ne'e iha futuru. Treinadór El Matador hateten, boksista na'in-rua hetan apoiu finanseiru husi xefe governu molok ba tuir kompetisaun iha Bali, Indonézia. Iha inísiu ami halo despedida ba avó, depois ohin loron, ohin fila mai aproveita mós hakarak hasoru avó direta atu fó rezultadu ne'ebé mak finaliza ita-nia boksista na'in-rua ne'e hatudu iha Indonézia, Bali ne'ebá. Sua Exelénsia Primeiru-Ministru kontente ho rezultadu ida-ne'e. Avó hateten dehan nia sei apoiu nafatin i dehan imi mak lori Timor ba mundu. Boksista Délio agradese ba Maromak, erói no mós timoroan sira ne'ebé fó apoiu materiál no morál. Ha'u sente kontente tebes, tanba la'ós ha'u mesak, ha'u mesak mak luta, maibé imi, ha'u hateke ba sorin-sorin, imi ha'u-nia kotuk. Ha'u ne'e hanesan aumenta ha'u-nia espíritu, no hanesan aumenta ha'u-nia patriotizmu, nasionalizmu ne'ebé mak forte tebes. Délio Mouzinho mós husu nafatin timoroan sira atu fó apoiu ba nia, tanba iha loron 24 fulan Marsu 2025, sei bá partisipa kompetisaun iha Kanadá, no Jullu iha Jakarta, Indonézia. Antes ne'e, Primeiru-Ministru oferese osan privadu ba boksista na'in-rua hamutuk 3000 resin, hodi bá partisipa iha kompetisaun bokse ne'ebé realiza iha Bali, Indonézia. Iha kompetisaun ne'e, Délio halakon boksista Alisher husi nasaun Uzbekistan, no boksista Daniel halakon boksista Sakti Manulang husi Indonézia. Ekipa kobertura, GMN.